Önünde fotoğraf çekilmek için sıraya girdiğiniz Galata Kulesi bir zamanlar şehrin en korkunç zindanıydı. İstanbul'un bu ikonik yapısı Kanuni Sultan Süleyman döneminde Kasımpaşa tersanelerinde çalışan savaş esirlerinin ve azılı suçların tutulduğu bir hapishaneye dönüştürüldü. Kulenin o kalın duvarları ardında gün ışığı görmeyen yüzlerce esir zincirlere vurulmuş şekilde en ağır işlerde çalıştırılmayı bekliyordu. Kaçmak imkansızdı. Hatta dönemin en ünlü gezgini Evliya Çelebi'nin anlattığına göre kuleden yükselen feryatlar çevre mahallelerden duyulur, geceleri kulenin yanından geçmeye herkes korkardı. Bugün manzarasına hayran kaldığımız o pencereler, yüzlerce yıl önce özgürlüğe hasret mahkumların son bakışlarına şahitlik ediyordu. Peki sizce Galata Kulesi o mistik havasını bu karanlık geçmişine mi borçlu? Yorumlarda buluşalım. Kanala abone olmayı unutmayın.